kadom nili Semson teron lapen non anado chitim yaitum talk show ang tolong also talk show on 6 schedule to the Constitution of India and autonomous state non anado chitim lake 535 episode lo lasi non nili dung nangkang idung naki hai sarjai kathar retired IAS afansi uthot phapon lo lasi arang li tamil nang chitong dun theka pot arang pandame deng pon kadom sar kadom lasi non anado chitim nilitum kache than ponchike lahendo ilitum kar b mate non stage mate non ki phobong ilitum phan sarkar tum ko pusona bidigan sinanga pa lupen ilitum phan longri longpat kachirai komje phanan tame munitum katengi jang sangsito tanglo lasi ladake jongpondo apransi lage point isi bangala poyalo longri lapen khe kache jor Orunodoi pen ajok. Dasi non ruling government tung mathalo. Ilitum inglong asotum aphotar law. Tangka pichong lo pulotante mang hudundet lapen ludundet eti lapuson. Kopia potsi lapuson ki ludundet ma. Ladar mai tum labang so puthak bange sar bang se pathan pompo. Dasi labang so orunodoi pen ajok. Ilitum akhai jogon poma number si orunodoi pena ajoy ne pena pot ke longdun pena pot ilitum along ri cerai komun poma ba cerai kom the poma number ini lapen number ke thoma bangke orunodoi pena ajok si ilitum oveki mietum sakuri longdun poma lasi point ke thomdo lasi sia point bangkala hero orunodoi pena pot ilitum akhaya pan mesen mate songja pola pen songja pi mate la election a ruis tame la puson abidikan lim pensi itu marar pan palu polo la pen la puson si ilitum akhai mate ilitum akar bi akhai tumbang akhichuri ko manga la sila la puson aku kopia posiki phona koma non sar konsi eli aprangsia por tipono Ilitum karbi atum jaseme karbi pu sigipu cok tamelo tetala ke inglong arat atum pan anlo inglong arat atum anlo la pen adivasi atum talo ba kilonja ohomia atum talo halatum cicini bang belang seta pejo pen cicini po non ilitum karbi atum ke edepsi kivirlo lapen ekhaisi kivirlo pu pudam det edet kivirlo pu pudam det ke ilitum adet ake me hidi mesen adim anke Bengali bihari etum si do changla latum ke hello ke ong nei lapen non ke election hot pulate halatum a vote pen pite ilitum election hai un la puson nang mantang halatum taman alam thebang ke political power ajak kong ke halatum long si non ke do ko ilitum long kali diat lo nang ke karbi atum along kali diat lo kopia poroma la ke ilitum ka select apot select pick ilitum bang luna long do inut arlo so sikilun ha ningkan Tom kep hi kep aprang. Army seat ni ko pisi ke tem nani ma o hem pu la len ni tan ta la pen ni rap dun ta. Army vanta ne apor kapitan hap te de dia padlik ilun do. One day at a time to English pen. La pen kita balong ta ke thi alam da ninje lo. Aprang hut Moses kudu Israel tumali da alang li pulau alang li kardom arnampan ohem pu netum arni vang arni isi kace lakha the dia panle gyan ne pitha tosi arni vang pini ne piloma ke claim unoma un ema lasi itum kace lakha ni ante ilitum mangke lakugali ahut penge nervosinita ame yang cok
ahut penge nevlo sinita horjun chok, ahut penge nevlo sinita jui chok, an ahut penge nevlo sini habit pete puri dam chok, ahut penge nevlo sini sikar dam chok, son ado, ahut penge nevlo sini ok josi dam chok, la son ta elitum do, apor ka pedam, la si elitum kait akit joy, itu mening aning hangpik akit joy kelong. Klem klepin pen inilun pen akit joy pen kelong. La si hala kove ki e, la kove ki e hello kaselet nei aketi lu bangi pui. Hala nang kove e non ko angin kan troksia piken nang tot lun pen ta cholong po pudi. Hala tot lun bang si aning ha ini tungge. La pena jok non ta elitum sarkar tum bupo aki joy pen bas nang panang pidun nang po aki joy pen sok sang nang po aki joy pen poisa nang pipo di elitum pan ke la pen si elitum pan elitum adet nang kenam la pen elitum akai nang kapivira akam ke klem ko person si kapivir lo elitum yung sa aki joy pen pe ju enon de ra ili tum hanyong si government asaturi ng ipinang hido do pik hanggang karbiang long ke ang hoy paru ang bong ang hoy paru sita karbi tum si ba in long aso tum si long chok nang pu siksi do long ke pu non ke tum teacher akamta bang paru balido bang paru hinira kre po amunit apan pidet lo tribe atum han tribe atum han kelong don bang vet la pen karbi ki inut vet kelong don hala long lo asan de aki joy kalilo hala bang ke kam klem po poisa kelong po la pen hala kam ke klem pen poisa kelong ya bang ke a poisa ta do thu pit ya hala bang ke tiklo yon si suri pit kep ya hala bang kelong hala mo pipet ajer piding bom de suri kep lo se trok si kep ani sisi gelong yi tiklo yon si gelong yi hala bangke seta ini tum han hala ke nang pipet de si non ke claim ke orunodoi ake joy se nang pi la pen lak puti baido ake joy se nang pi pen sand ake joy se nang pi amat ini tum kheti da claim ke Mongali bihari tu sini hala tu mangke amat ili tu mas along le an hal tu nang en pila aji hal tu klem la amat ili tu karbi tu ke ahi dido arido anglong dado seta rita panpe la pen ke klem dun kiri dun ke aki joy ke long ya pan bir ke aki joy pen ke long le po ha hempuar nam karbia tom pan ki tip ching hut pentapulo nang chuk kem si nang chulong nang ji pugepu ki ching menta ilitum hempuar nam ilitum hanengpu hempuar nam ilitum han pope nang panang pe tot lun po ni nang pin beret po pupe nang chuk kem po sigepu ilitum e chuk kem intum ti lapen na jok pilo ba chuklang ili tum hala urunodoi ake joy ke long yapan lakpoti by deu ake joy ke long yapan la pensan ake joy ke long yapan ili tum la BJP apan vote pidun po ba vote penge congress panta pidun po aprang ke congress panu pidun national party panu pidun non ke BJP apan long lo pidun ane BJP le pido BJP ko chini lo bo ili tum ba chini ne tum do orang BJP के लगे political party jong गली लगे BJP के लगे political party jong गली लगे area न तुम a party लगे Brahmin कायस्थो तुम a party हाला तुम के दो लोग वेरियफान India अदंग के चराई थिप लोग वेरियफान का control लोग थिप याफान a party ला बंगे सिता हाला तुम अर्लोबेन के थान थी hala a party atum akam ka pichun dia panaman ke det ke cerai tip dia panaman ke RSS ko atum si ka solai RSS ko Rastriya
स्वयं सेवक sang ko atum har atum ko pilo gepu tribal tum ke laki tum akeng pa arum si dorangi akeng pa arum mane ili tum ke hal tum along sakuri ka government sakuri ta long nang ni itum hanang ke toy ang lingsi hal long le hudam tha hal nang ne hiven nam tha ulate ili tum claim du nang ko mo arning sinang leji karbia tum pan hi geven nang toy hi geven helo nang tum akam ku puji non hala mitur tum pan le nang tum hi geven loksi nang tum akam lo ku pu son la tum pan kap ke podun lok ke la mitur tum na lo podun lok la tum ha panjab ke podun lok ke sokto sindhu long se la tum ke podun lok ke sokto sindhu long la mitur akhe tum aprang ke mitur gali la tum ta intang rak aprang ke ari chu do jak do la tum adet pivir koil la bamun khatriya tu ha ningkan suri hini ra pharo ke thomba aprang se pivir la tu pan amat la tu pan sakor ta kali ban sigepu la pen hi ke ben akam sige toy la tu pan chai nom ki thi lo te ba ko pinya ki thi lo te a ki thi arbum par thang kon ra ke war na bia pan ke plong na bia pan la pen ki pip na bia pan a beauty si la to mang e pi la si non la to mitur ke do mitur la to a dap lo te pai khana nang ven po an ke aner lo te hor jun po a jo lo te la puelo la tu ni do school ta do nang melo la tu nge school ki do na tum anta kama tha thek atum manga melo la som si no e tum kar bia tum man ki vi la ki vi ya pan bang ke ili tum aki joy si na pe klem aki joy pe ni tum han e tum han nang pc poisa ta nang pc sang na nang pc e tum han ko pil mai vi itum adet abang ke itum along le abang ke Adani, Ambani, Hinduja, Ramdev, lapen ke hala kopia dolang, do ulang lapen no ke DS company pa tom pan non pilo green co pan pilo non pi bom yana DS company bang la election na frang sige pi la ke tiri suri hini pulo ne pilo ne la ke ha Inglong sarpo na tu Inglong sarpo ke ha Kajironga na tu DS company pa non het sige pilang lapang ke ili dum a CEM asai jog ke alam ni panta poisa gi pi pen pot alam ni pan poisa pe chu pen pot alam ni pan hala poisa pe chu a ri pen si kok ling lo alam ni so hi pi dun bom nang kok lo alam ni pan so hi pe kapi pi dun bom ma bang ma tu lo rat tu lagi vote ki pi pen vote ko pia polo nang litung ipidun nang litung orunodoy long lo apo nang litung laputi by do long lo apo nang litung sang aki joy long lo apo la sinang litung vote ki pidun vote pidun lo alang li hai lo alang li long li abang Jordan na ne al metang na po sa long nun po la pen so hi ki pidun po la son si ilitum adet along ria bangke non dambom lo ante la hello ni tu ni puke la puti by do oruno doi sanga ki joy ki pi la anda government a program lo la he a hok lo endun nang ni bunili tum pupe endun sita la ki endun pe na joksi nang li vote pinan jipu abang kali lake lai hui ki chenge la oruno doi po abang la koti bai deu po abang non BJP dum silai ke klem sang ke joy ke pi bang la ka congress a hutan ni benta la bang pi la bang ke la pen ke hala congress a hutan bang ke ake joy poisa ke pi po bang ne lining ave hala sot NRP pudo kam kem nangji towar selam nangji Tuwar asu asasita selam nangji rong bethe ange poisa pipo ala bangke alang litum claim niliyo mata claim dunong lo la bangke
Kongres dun awun bang. RLEGP pun datu hala sahut. NREP pun datu. DRDA pun datu. DRD kali. IRDP pun datu. IRDP like Integrated Rural Development Program pun. Hala sahut. Bipang ring no. Angge poisa ng pipo. Di alasan man si hala tuwing TV. Hala domang. Kam claim no. Itu hempuar nam. Itu manpulo. Nang dum kam claim no. Nang dum kam claim ra. Chulong no. Pen kami claim ya pan long lia ke mi nang pipo. Kuamat kabi tu mange long lia ke mi piweret. Piweret lo ili tum arecho hot. Karbi arecho hot. Itum karbi ang det along vi itum. Celong dun long karbi arecho tum se claim. Non apia bangke. Semson sing ti hot si ala karbi arecho tum ke claim ti kang ke kasi ti tik ti kang kerai tekang along ri Semson sing ti si aku cerai dun sulu. Like non modern Non modern lo like 1949 ahut alam 49 kali 1946 ahut alam 1935 pen lo lagi. Semson sing ti ke claim dun 1933 malom pen lo. Ini officially ke sita alam itu ke claim ke la prang men ke claim binong bang hal lo ko por he hut pen lo. Lason lasi non ke ili tumo pan ke ahog lo orunodoi te endun tame lakudi bayo poisa te endun tame reson asan te endun tame ben akit opine yang say nang pien te endun tame laga government na program lagi BJP a program kali lagi government ke do verdi parti bang chelar bomji pini BJP lo penap Ati kita kongresi, penabdi ko pinya parti yem. Nonya parti akimita nang klangkat lo, cockroach party. Bharatiya cockroach party. Cockroach is not party. Cockroach Janata party. Cockroach pakai kilu Kilu pakai kapeli damrok bangen la topik belek si dolo la bangen non ulompo neli peli dam oida ponon ke next program next item lo kom lo hala bangke la da bang ne neli na ka tu tung ma la lo sa non la hai ration card tu pine ke la ke isi scheme lo hai project lo la pe non la orondo pine ke la state pe na scheme lo ba project lo isi la sila da pen ka chini ne bangke non BJP etum ke claim bangke jong si BJP pan vote pipe te orondo na pipe lason ma didi ke the la si lason te aron pen lo pen lang lo ko te lason ke long di ron ri lage ako kipu bang bansi arrest nang gi po bang blackmailing lo la galang lo muthen nang ke arrest nang gi puta police tum hansi punangi DC bansi punangi age police DC ta BJP tum cerai krim la po masi arrest det non ke lo ta aron da du jong ke plan det lo non ke la hello si itu ma takrang nang ne non BJP long ke do ana tum ke la pen BJP pan vote ki pidun an tum ke karbi a dek ka jor atum lo lage neli ki pupara lam gali lo lage demokrasi ron ben lo lage atheba BJP tum se ka jor lo kente ke abhala tum si itu masi MLA MP tum ne abi kokrai lo kente la por si hala tum so hije pidun nang gore lo alam itu autonomous state ta hanglong le det lo il cuma julong lo kende autonomous state ke hanggam dia apan idum BJP tum dam pu bodi tuning juna ciklolo ne pilone dam amat bang Omit Shah bang pulo la solam nang ninjeri pu si pu bodi la tu ni chini lo dam kam no Omit Shah lo nge ni tu ma Frank Rajnath Singh lo dam et lo lage Farok 2000 surihini raga crepe holding kan April sir kep ani jang ni po sir kep ani si BJP tum nang thanun dak lo je la BJP juga autonomous state ke PP pun nang ni je dun dak nang ni tum jakas pengen tambut la tu ke lage non dam se da level lage ni tum sini central government lar phakti ke ni tum autonomous state along le non la pen state government lar phak nang ji la sini tum state government ke lar phagia bhansin tum APHRC tum ke kabot idun ra ni tum congress long da ni tum ngechelang dun lo kente congress long ngechelang dun po hinuni le lage alliance po ke lage hinuni a congress a party ke la alliance a panchora bangke
ilitum ke Karbi Anglong ana kente di anke Karbi Anglong det pen ke ilitum Assam government ke ilitum cerai ki pun ada ji la sihala Congress ba parti ka pre hadak no Congress chot kali ada alliance ke Congress chot kali Congress pen alliance chot kali la bangsa alliance su ke dam tam election ho lage opposition party ke do ana tum si alliance ke claim laki Congress ko amen klang chot ne Congress chot apan kali lage mujhe kopi ni ason dulu, akhirnya Kongres bahla Alliance Party tum ta ili tum APHLC tum ke claim ateng le ala tum claim kali, ili tum ke poisa we pin wen se claim, ot ke me wen se ili tum ke claim, hala tum mang abe we det lang ela bang ke, la elu itum ki sum kia dem mang lo lana, anpar ke la opposition party tum men Alliance ke claim ta ke nun ne lo lagi, misen lo akhirnya opposition Alliance ke claim bansi ili tum BJP apan ka pe rem jitu BJP apan pe rem rite ili tum autonomous state long le de jikente la helo alam siksidun ka pagtang long le de jike ili tum long le na ga chojor eta la stop dunun e de jikente pangton dunun e khang dunun e de jikente non jor bompo nang itu marni sihet BJP apan pilo reset pusi cema kalau mene sita non alang litum MLA tum hanam ta ahikok reilo alang litum la adani apan pinang le dei pura alang litum ning jeta ning yedun ang hoda ting pudun long le lula tum non litum si non APHLC tum sa kuning yetu nangji apan BJP long kacerap dun tum anke ko pipilo ne kontrak penone pilone kacerap dun tum anke ang hoda ting pulong le lula lagi lael itum kisum matakrang nang nila edet sikibirji na uruno doi longko lapo di bai dio longko aman nang det ke abidet nang kunna lo karja ko kunna rahe nang lihem kunna lo chikim po nang li lahelo non de lang det ke pini penap chokeli lake akai do ana fansi itum det ke kacerai pun itum APHLC itum kipu ekai ko ano ne ke do ilang putek bang arnam nang kibijian karpia tumpan akapre ka kai tum nang kibijian aning kan do an kibijian si itu adepta ti do chot kali pe te to nang pe mi nang ipo si itu ngeke claim ili tum oruno doi penomat vote pidun det no jog lo seta binong ke oruno doi penomat si vote ki pidun pake lamthe ningge kertang lage illegal lo binong ke aron re lo labang ke uruno doi long lo pati ne vote ki pidun pu kala aron re alam lo lapang ke la posi uruno doi da enun da me la ko di bai deu da enun da me sanga ki joy da enun da me lage government program lo lage seta la pena joksi BJP apan ba mo congress pan ta pidun ji pu lage jok ke lo lapang ke apran nang klemeling sita nang kei do yima nang long ri do yima labang si ilitum ke lang pa prang nan ji labang si ining do ingi labang gi lain cholo sa la sila dak ke jok dun kang tung bang la halo iselam te bang ke labang so ilitum aphuata lok ke chetum punan kok ko ke chetum ilitum aphuata lok nang chini lo inglong so aba inglong arara tum ko ansi ke rema kiluma ke non ilitum apal constitution lo itum han barsai nang pian lo Article 244A Autonomous State apart lapen Ladakh district level along long ri kacerai bate Ladakh voreng itu mak hepan ki PJ phanajak kong itu han council long dolo la 6 schedule men se seng lo an part ame dak development ason an dai tum han warsa ki komlo non la bang ke I hi pen tewar pen I angle pen lang tha non la bang so oruno doi pu amen pen a jok si non ong du ngam ke hala mo kesar pia hut apai tum tame asoma ra tuma phan non ason council penjong si woreng long no kolo tang te mualang ki kriya por ran ke website ba asoma tum lana long pu non bang ke kebe ke chetum re sia posi itum hanang palun lo hala sakuri lapen powers jakong hai hui bang ke itum a leader sa tuma phan lo la CM an panami MLA tum han aname la puson pachahat jaglong le desi oruno doi pensi angkor bangla
lagi kipa luo kang lo mati di kipa luo kang lo apot si ili tung cere nanti bumang si ini kipu kang tung sa cere nanti aku sabdolan hala BJP tu macam baik nang vote ke pidon hot nang tuma noksan itu nang lang day lah pacu baik lagi nasi ke lang lun krai mah lasolam the arjulam nonora pen kate vote nang pipe te nang tum aadhar card pen kupine link ko ngonang tum ko mama se vote ki pipe ma lang labi kusi ke ther lagi lam ake joy lagi pacu baik lam aku ther nang ther sita nang ke ther posin nedet ke piver det ko ne ke pun nang kumei ma ne ther o lo pon ne det ke piver det ko ne ther o lo pon ne ke ke piver det ko pun nang li kumei ma lagi chok chelo ne ther sita ne ta adap tu bi punai ne det la pen ne ke ke do nai pusi li tu punai nang ther kame ne phere ni ne det ke do nai ne ke ke do nai pusi ke ili tu punai uruno doi long da melong ni tami pusi ili tu punai nang det bang si kam ke nang ke bang si kam ke Pia poti tum PCL tum an la hangkai nang kok jot. Kap akaprek tum. Akaprek tum nang join dun pik lo. Nang join dun de alini tum chini lo. Akaprek tum public tum nang vote nang pidon pik lo. A vote ni tum PCL tum sike high lo. Seta lagi EVM pen si bang nang phalang budak. Angge EVM pen mat lo nang phalang ho. EVM ke order tum mat tum lo. BJP tum polis ko mat ari deng sido BJP tum polis atum si pe claim boda lai ho akam la pelitum himanto bisa sorma masi la EVM ko pilone ka selam thapat apange ki claim pulo gente wang ko la ni tum dak taralang solo ne hala tuliram rong hak robor bagan arlo a guest house along tong nang dojoi ki kilo ne kusi bangi pu Chief Minister ang bisina nga dojoi nang po Chief Minister ke son ka chong hu ke ning hop ta dam long le abinong ke nila di sia kam se claim lo di sia district along Chief Minister wang lo pulatang te rui baka prang ben si bertalong ji lapen di sia bang department akit henay atum aphan ang district ang bong lo tok labji lapen meeting lo ji Chief Minister wang ji nang litung ko pipilo ma alang li pen kasing kidon ni ke tan ni ka pe klang don ji ready non day pusi puji la pen ke Chief Minister wanglote hala senior citizen pulo pumen pulo pukar be atum ge pumen pulo atum senior citizen atum arta ningkan trok kepen atha atuman ningkan trok kepen cinglok atha atuman laga senior citizen pulo hala tum van luto edisi bang nang tuman nan wang ra disi Chief Minister panang che tong dunon dei ko si puji la pen political party president atum pan an lo lapji organization ke do ana president no pan lo lapji disi bang Chief Minister Wang Ji la ponang ke tong dunon ko si puji non ke Chief Minister Wang Joy po ka chong hu son nang do te ki pia pot la ke ko pia Chief Minister lo alang ko masi ke Wang Joy ke claim dia bang ke ka chong hu kang tum si ke Wang Joy ti ki boda secret account ke claim dia pan do Joy ben ke claim dia pan ka chong hu account ka chong hu tom ne chong hu dam ko de ho nang dunon pu pu ma Oh di si pun ni na chong hudam po di si kalau hantar berita pindah puima pupi lagi kacong gua tu ke lagi lagi do ban la than ke lu la si itu Chief Minister da Wang Joy titi kacong gua bang so abino ka he no na claim dia pa la vote chori padi Rahul Gandhi ke pupu vote chori la vote na kacong hu ya pan si alam ni ke bang titi protokol teng ke Wang Joy long li Chief Minister ke alam ni ke kupilo kacong hu to ma pandet Chief Minister ka lidet kente claim joy tu di ame kelang no dong ta claim joy titi kacong hu dong ta claim joy titi ben extremist tu arlo ke do dong ta claim joy titi Chief Minister ka halat tu ma pandet Chief Minister ka li arlo ke do tu pandet kacong hu tu pandet ame kelang no tu pandet le Chief Minister rat tu ke bak kali na ke rat tu pan open nang ni Chief Minister Wang lu tang te
pilo la son na chong hupen ge wang ya kam ge tu तो सारा केरो पेपर पिगलो लसे नांगले डीसी दो बॉम्बोट आ प्रोटोकॉल माने चीफ मिनिस्टर तुम जोंसी वांगजी पुलो तांगले डीसी तुम हान लाम nang le at ni roi ba apram nang le at po la pen dc atum si aku la senior citizen atum ha senior citizen ex serviceman atum phan oi claim atum phan kalang la hai ma lo pale po aning ga atum ma ke na che tong mi la ku son hala sakori claim no mangga aning ga hang pu chot kali ada tak hedi aning ga hang pu chot kali wang nang ji nang le tum pu si ke tok tok da ge chief minister wang le te nili phan son ni nang hang nang po edum ra nili phan son ha lun se timung la pen hala rombong terang la tu man sa eng tu pan son ton nga hang lap nang po la pu yu la kisar pi ke tu la ga un ede dun de ko hai seta la senior citizen pulo ka bi tu ne phumen pulok pu la phumen pulok tu pan an ke birta isi wang tha nang li tu pul la pen political party tu pan an la pen organization tu pan misalnya KSA tu pan la pen hala women organization pini ni tu pan nan ta ha birta isi na nan che tong ta pen apor la kick deputy di sia bang si program the kick deputy minute to minute program tu ka selam non bagi cap lo body bagi cap ke la son claim po bagi cap ra chi tim ke la claim po bagi crazy ke la claim po chief minister pusi puji la son si la ke minute to minute program pulo la ke thik ya di non na chief minister ke la son nai tu thek dunong no ma pilo ka chong hu pen ke wang ya kam ke tu la aka hino ke claim dia fansi ke wang la si ka chong hu pen si ke wang akhiro pilo sir la si non ke wang buta wang la ti buta se thano non election aprang da di election job det pen result aprang da wang joy busia julo la si la son ke open pulo ka chong hu so dum si la son ke claim lage a hok pet mesen akamat ha tum ke la son claim ke rat pen kai kita ka chet tong kang tung la pen rat akar kia son akidu ka kisung la son ka chini kang tung mesen la chief minister dum ke la son se kamata akhiro paper pe gota EVM ki bi thap ko sila ke elitum election kerem chot ke ante lage la elitum alliance ke do par le election ta kerem ta gali lage alliance ke aki me kam lo lage athema alliance ke do pen si BJP ban ka pe rem ji puge ke claim ji puge la si alliance ke do me sen lam lo congress apen hala ka pre opposition party to men alliance ke do me pe lam lo lage alliance do de BJP ban pe rem de jipu ko matha se elitum ke claim BJP ban pe rem re tik ke elitum along le ke jor thap in ton un de jipu si BJP ban pe rem nangi pu ilu itu mana non teklong lo non teklong pole hala healing act nang ke plan lo te nang litum teklong po hala common ko pumayong te minimum kia common code pumayong uniform civil code non nang do po nang litum teklong pole ko pilo mga che plangi ki puge $60 lo ke nang ye plan play ku body kali lo di hada tu $60 na paweder nahi pusi ke claim ilo la common code ke India dang si ke lo si vet nahi puge la posi hala Kashmir ta paweder lo ke ante Kashmir besi nang cheng lo dari jum $60 ta paweder nahi pu Nagaland akapre ala article do hala ta paweder nahi pu Mizoram da article kapre do hala ta paweder nahi pu ili tu pole BJP tu yang si dobong lo te tek mampo. La si hala je Bharat Janata ki koi cockroach party na do ilo non. cockroach janata party Kilu Janata party na do ilo non. To sara kero paper piglo la si non itum ta e mek pensi ke tek non lo non BJP rule bomb hota me jasse met kilang slab ba langa chenek na kolo ke tum tribal atom phan theklong lo non along project aphan non recently ni aprang da me iwa akhe tum along le along sila da ke Piyush Hazarika se kacherai ko la si halada iwa khe tum sarpimar resomar sarmar teman pur paksi la tum protest dulu nasi song dulu halada Nasi chief Jagirot long bo. Nasi chief minister agari tami himonto agari tami
hang cek si sapi madong pom masikan dolo la panong lasi lasoteng kulotang te na hokta kirang jilang apor ke ningkang sam lapen labang so government ke kapacing thut poke tum theklong lelo kachin next si tum theklong po jong si kar bia tum bale tum akhai jong si ning chilar le kulotang te lason si kisum phobong po non ke dam tang na company phan long le ki PG project amen pen ki PG budolo ko nom het ame tum kajirama side na tame DS company phan ki PG product ara tum thur pax non kache song holada lasi non dah lada ta alam ki jujela la puson si nang thibong po lasi la puson ke paklem long le deja phan ke itum chinina komala tum lo la puson ke ba sandik komala tum lo ke ban ke lage ar nam le komane phala pu lada pilo kalilo lage elected tum si ke klem lo ke election ke hai pen atum si la puson ke no a bill ke ban no uniform civil code ke komala ke ban pote MLA MP atum lo lata so bill ke ban ta la son da ka si ason non long le ke jor kono non son aku kidam tang Assam Direct Recruitment Act lata MLA tum si introduce lo itu ma MLA tum oppose nahi hai polo oppose de lo la son si mane itu ma ke non kilang ke ki joy ke ko tum eklong lo jong si itu kache song pantang kompi polo kan de itu cipi jong de lo Isu kidu ko si akit joy itum ning dok nang kok lo no ma sita la akit joy ke long kabol iver apot si ipu ipi army pen akit joy ke long kabol iver apot si itum kiduk ta kiduk ilu kero paper pilo na si non accord dolo pasi last than konan mo jong na sar topic en ponlo na si kidam tang India Chief Justice lo Supreme Court lo alang li Surya Khan kaninje pon alam hesi non lom ke social media lo anta obe kimi tum anda me chathan sai la si alang li kaninje pon ke so hello there are youngsters like cockroach busipulo they don't get any employment, they don't have any place in profession. Some of them become media, some of them become social media, some of them become social RTI activists, some of them become other activists, and they start attacking everyone. Posangli alangli kipu pamlo. Lasilada heglong lo je Chief Justice owe kimia tom phan kopilo ko. Hema kili oson ko. Ajak tom ke social media influencer di YouTuber komane bangke rason media claim po komane bangke activist komane student long leader claim po ason na pasik sak ko kodlong bang ko ason lason claim lede na dak ipu ge pilo unemployment ko therak me alam owe kimi tum unemployment boreng kacholong mun theke tum bosi alang li pen kipulo Chief Justice Surya Khan me kipu lasi non kopia pasi alang li lason kipulo la owe kimi tum han kili gitu ke lasi labang so sakuri kacolong nun dia owe kimi tum ko mati kili son hitat tot mane korno pang thak so la tum ba lasi ke pang thak so da api jo le ke pang thak so gali sala ame khang a rights ka chinia posi PIL ke file pen cheng lo ason government tum ke chok che pot anama ke kham ke du lo to student na leader sa tum lo owe kimi tum lasi ladak pen ni liga se chana mute sakuri mate bore ka create employment voreng ang hoy ke back ki pi ke government tum non do bom ruling government tum si are responsible ni chikida lasi la ke nang li ang so se thek thumu chot po rara phan pakla do tha lasi Chief Justice statement ate bulotang de lage or obe kimi tum hasi pujong jong chong seta sakuri ang hojong si sarkar tum pinjong che bulotang de lage long de khida lasi laso government BJP government tum are responsible ang hor kalima kusi ang lepaneli non arju BJP pula ti RSS lo kadi ako ayah tum pulo RSS ke kado me ke hinupet pi pud ako ninje tu RSS ayah aku me o puninje RSS ke ko PC je plan lo ko busong je plan baru labang ke nilioma tha subject ka pre ke plan det ko non nangkar jo bangge pia posi sakuri pipeden ma ubadi owe kimi bang Chief Justice sang kipu seta la sakuri ki pia responsible arpu ang hore koman lagi government tum lo government sarkar tum lo la pendak kar biang long ke council tum lo
Karbi Anglong Autonomous Council hello Karbi Atum Phan Inglong Arat Tum Phan Khilonjia Okhomia Tum Phan Adivasi Tum Phan ilitum sakori ki pinangja tum la council tum hele alang itum sakori government sakori ki pinangi lata seta non kopia basi ki piune de na theke alang itum BJP ke manno ka control lake RSS atum kopila baje kopi pen se ke plan lo RSS atum ke lake isi ideology pen latung ke aok avi ke chepo pen le RSS ke man kali Ingraji pen pudang lo te DNA pen le latung RSS ke man kali DNA pen ke cheplang bangke lake itung pame je ajak ke mesen ajak ke heno pame bisara lam Karbi atum heno pumang pupo seta ajak tu ke mesen uta uut lagi ahok yo Karbi atum mangbong aja Karbi atum mikir okora polo seta okora tu mangbong mikir mong seta akhirnya set atum tadu lapange ahok lo lagi kali pupun akhirnya mikir puke Karbi puke ilitum ahok avi kace potensi mikir keman lagi itum ahok avi ejat ber aposi Karbi keman lagi ahok avi apu taksi lagi keduk lawan ke RSS abang ke laban ke ideologi laban ke RSS atum ideologi ke pilo lagi schedule tribe schedule caste OBC lapen Christian Muslim lapen Buddhist atau pan pivir det nangji dong tip nangji tu la tu pan lahelo ideologi le lagi la aso ideologi ke kroi la pen ke claim atum ana pansi RSS lu la bangso ideologi ang bong kopini yung si kroi dunde pulote la ke RSS kalilu lagi la si RSS ke ajak ke meset ajak ke hino ke put elo RSS ke do anda hino Karbi atum RSS mga kapre Karbi atum RSS mangge lagi chini dun dedet pensi RSS ke mandun RSS atum ko pilo ma ke claim labang chini dun pe meme alam itung ke chini ke RSS ke Christian pan pivir nangi po ansi chini chok la ansi chini chok la kali RSS ke Shudra tum han an pivir nangi po sipu Shudra tum lagi Shudra tum ke lagi Bamun datang aken pak arum si donang ji pu si ke kroi la tum ke Shudra tum ke lagi schedule caste schedule tribe OBC atum anta Shudra hala tum atengke neli panda Shudra pulo nang ipu neli inti kathar seta neli busar kathar sarpo akelo akecho kali ahem tu na munit lo ni seta neli panta Shudra posi bang na pulo laki lasi laki ideology pensi RSS ke man laki akhei kali laki angenon RSS atum ki puke latum ke la OBC schedule caste Shudra ke doan atum ke Bamun Khatria tum aken pak arum sidonangi pulo Bamun Khatria matum lo lake Bamun ke Asia tribe Khatria tribe lake Aryan atum lake Aryan ke matum lo Aryan Okhomia pen arjo puli pu arjo pusi pu arjo jokola akar hadap do arya kali akar velo arjo ro borkia jo jokola akar do hadap arjo Aryan lagi Iran ben ke wang atu lagi apako Iran ben si wang Iran ke non hala Amerika ben ron se dan wale ada tu Iran po tu hala hadap ben si wang lapen Iran non itum hanang than RSS tumge Muslim pevir nangi pubodi homonto biso formata la siganing JJPT
Muslim pibirani. Setelah tu pusat dengan Muslim saya siapa? Ha Iran ke? Lasi Bharat asal Iran biru ninge oye dah kente. Lalu pusat ke Muslim saya kente. Non hala dakta Bangladesh amata. Halo Muslim tu mong area Iran do arju do kente, Iran do ke. Pakistan asal da Iran do kente dakta. Laki munir akai, latung ki puatengke, itung ki halatung aken pakarun si donai pun. Labosi itung han ke sakori ke nang pipedo. Sakori nang pilot aken pakarun bencon plot puke lagi. Ani ke hang aling si klem undet pukente. Halatung sakor man benet pukente. Lasi ili tum han sakori nang pipe lagi. Nang ki pipe det dia halsi Assam Assembly along Direct Recruitment Act to 2021 aningkan silam dah. Direct Recruitment Act to. Kalau so Direct Recruitment Act atengke Komison hinido. Pion atau mapan kangwai a komison lapen ge junior assistant atau mapan kangwai a komison. Pion atau boleh grade 4 pula. Grade 4 atau mapan kangwai a komison. Lapen hala junior assistant boleh grade 3 lo. Grade 3 apan kangwai a komison. Hini do. Hala dak kangwai, hala ke kangwai konan lo. Lagi Guwahati si kangwai. Guwahati ke konan lo. Lagi Siksidul Angtang lagi. Lasi hadake Siksidul around and 8 hadake. Lapen ajo. Siksidul around and 8 lo po. Hala dak kopiah ron lo ke entu. Hala dak ke entu bangke. Scheduled Tribe and Scheduled Caste Reservation of Vacancy Act 1978 around 68 hata. Hala so around tingge pilo bang haro yung si appointment is invite te bang poke try inlong akay nangi tribal inlong akay nangi tu bang poveji karbi bugali inlong akay bulate dopik inlong akay ke ingkoi pom kep bata duli. Hal so ang bong pensi itu karbi itu dia silong du nanti. Lasi ju election of hand. Paro hinira krip ho master selection invite lo la pen appointment pilo. Hala paro hinira krip ho ang bong pen karbi ke inurbetu. Di masa tumbang hinira ko la pen komania tumbang hini kado bang kolone pilonia na lo hala da. Bang paru hinira grep hormon amino ke kongnesidan bangkep bang grep hormon ni ili tung kelong de ni ke seta kangwai ke konan mati ho hala ke Guwahati hala ke Siksidul area Siksidul aron ave hadake Siksidul aron ajakong ave hadake lapor hadake Siksidul aron ended Enedet na jo itum hangge sakurita ng pipedet lo. Kapi enedet ke maratum lo te. La direct recruitment act kasilam dun maratum lo. Ini tuma MLA tu laki. Dr. Momin, Rup Singh Teron, Bida Singh Ingling, Dor Singh Ronghang, atum sihala bang soal aron kasilam dun. Karbiang long di mahasaw penke. Hadap komanya borlosata dodun. MLA Karbia MLA tu, di masa MLA tu, lapen boro MLA tu, ta hala tu ta sini ne der masih kroy dundet lah tu ta, so hidundet lah tu ta, aspikar e boro tu lah anta, hala assembly ka control bang e boro anta, hala ta sini ne der lo bang e, aku sini si tapi lo, sini ne der lo bino ka sini ne der polo, angela soron ke BTC area la kangwai kali, BTC ke Siksidul area lo. Kokrojar le bangsa ron ke selam kali lapo hata sa komison da kokrojar le gitu kali Guwahati si gitu lapo si itu sakori government na sakori long le kapilong le matung lo BJP itu BJP MLA ili tu CM ili tu MP itu si itu karbi atom han inglong arat tom han government na sakori pipedel kipila te latom ajak kong do koki pula aning ke hangin temo det po gente la pa ja ko ndukok po plan det po pulo la
si kape plang plin dek dia pan kape plang long le dek kapi duk ver dia pan hala tum orunodoi la pen ration card asa la pen ke job card la pen ke hala akijoy asa la pen by the lakpoti by deu apoisa pan kapacho lang lor dia pan si itu man sakuri nang pipeder lo sakuri long lo dehala orunodoi bhan chulang lor le de tike kalah no tiki ke lo orunodoi bhan ke sakuri ke do bang ke asomar tumda aga lopa porhi kita orunodoi nangi bunong ke pubodi orunodoi suri sira parveni ra pokem nong sita osomar duman tifin kenang pijian ke poisa do pubodi alang ni government sakuri long lo ke tifin kali jatta nam piun lo lasi sakori ka pelong le det ke orunodoi pan ka pachiki lor dia pa lakoti bai deu ban pachiki lor dia pa job card pan ka pachiki lor dia pa aken joy asang ke lor dia pan ka pachiki lo ka pachulang lor dia pa lasi lai sakori ke pipe det lo kipi nang nek kwa tung ke BJP tung lo RSS tung lo RSS tung pile pu lasi ye bhatte maro na batte maro ana bangge piculong bom nangi jerso sita an kacuri ajak kong abangge pave dek nangi ilito man lahelo RSS tung ipu non tembong lo lapen ilito BJP long ke do an atung ke job tame asu si tame akit ke tame BJP long ke do an atung ke hala RSS atung ki puateng si klembong lo karbia pan kap inglong aran pan kapi virgi lapen inglong akei kapi virgi alang litum ajak kong amit hang kacuriji kacur tikti ajak kong kapave dekra urunodoi lakuji baido job card akijoy asa la kapachulang lor kapachiki lor dia pansi la BJP tum ke claim lo kei kapi virgi pan job pan ngali ante yong si son alam ni le ako putu det ko kei ka chi pivir dia pan to hala dak do ke di rat kei long ri ka pivir dia pan alam do ke di la posin ni litung ke BJP long dun de lo ni li pan nang hang lo BJP presiden nang mantu pu karbiang long BJP presiden ajar ni ko ni li hembang fruksi BJP mun ni li pan nang achuning ri BJP presiden ni li pan nang achuning ri karbiang long BJP presiden alam ni maning tung telo nili pansin nang lile presiden manun tu nili hemang lo patah ini nili kroi kre de lo pio polo kroi kre nili chini de lo la tum ake claim ji ke la son pu la si ni tum APHLC ke donan ante non APHLC pe nang dun po BJP long de dam di nang li ke che rai elong ri ke che rai kang tum si nang li APHLC long banggo and then non kopine ning ki hakama nang li BJP long dam bulate ta chirai non hek nang ke chirai kang tum dak ke chirai kang tum non man nang li dak ta chirai tum te lo ta chirai tum te lo ku son si nang li ning ke chelar ak tek lo lage la hello nang li tum ma khatha kopia por lo alam li tum chini ni la song claim tu kopia pasi APHLC long nangi dun mala ta chini ne la porsi la ke kopia pasi BJP long ki dun lo te kopia ma che plan pon la ta chini ne non elitum la chini nangi la hello akero bi parti lo sa la se apoda dolo pot non pejoja pran isi ne lithani dat po la se elitum chini nangi pier thelong ke kai ke mata akareng me loksi tum kiri bulotante mua phi sung khung da the lasi tum permanent aphansi ajir ki ding wansi tum matha dam nei alom so temporary akreng me bolotan te non son ration card pusi butula orunodoi alom so phala ke ma government amete te abidat tu ke re amote orunodoi da bilo lasi ili tum la puson bang matha ke nei itum non karbia ke tum kamat hadam nang jige rahen loi kubi kimia tum puna ko ba kubi bari matung masono nang itu masonson lage kamat hatek polo la puson biure gres tum pen cheng lo kubi kimi an part ame
ke the ke tum kamatha dam nang je bangal hen lo ili tum akhe koswam deng sidulo lape ili tum akhe ki duga kisum jok luma ba jok jelang ma jok si jok jelang pulo tamte nilita che songlu na ko hala ka chi ni ba chi ni thek nang ji lapuson tangka chodong long le dana ma konani BJP dun jui kopine long dun de ma si BJP dun jui pulo tamte la ka alomso apansi matha chong sa la sa alomso la ka short side ka susi punya ko ngis man ke la dan ma chechar hoblo alang raja konan ma si chechar hoblo pier khe hapunan bangi tum chechar kei puka alonso la alonso pan kali de kei puke la si non kamatha ili tum phan nangapamang hudia je phan ke ke cheng ho pen dalu idum 1969 Meghalaya tumhan autonomous state ki pia ho ili tum hala bangso ta ka reject dun idum ka phola dun pot pini ili tum akhe sung nang lo la si hala far sightedness ko si tum puna ko ang tala tami tum ka char plot mo non phi non la pen mo non phi ke bang jilang ke do bom existing non ke do pe in future mo ke bang jilang apanta ilitum kamatha ke mesen ke job vanja pan bang ke leaders atum public atum to an ke theke ding ara tum ta kamatha bang parsik nahi la bang la le polokan te ilitum chini mu chor amuni ta tum si chini mu chor tum si tangka maha pe na job BJP long ka che jodun polote thera mi alam lo la si itum kachini patriotism pada patriotic atum helong di phan ka jap thi batum bangke itu majap thip nang po sini lihin benda he chuni li pong lasi talk show 6 itu ni dia da cockroach walam bang nang dia tu ninge chap de me bang non bang ko an ha da so party lo me join nun ta on ateng clipling proposal bini pen polo 12.2 million an le lo million krehini ra la ingkoi di million krehini ra million pula te million isielong lak kep de million krehini pula te lak kwan bo do pikang yang po adang li et lo kilu party kilu balam le tum kilu le je plangang tum gali hotel la chief justice pu dia chief justice pu ning pung posila ke sengder la hala sakuri ke long le ke nitung ke sakuri nang ni puling pu ali hala tu hala to man pipe de ken je la sa inu nam ni pulo nitung ke chali ta do ke chali ta the la pen boreng na klem mo na ja kong do nitung setami nang pipe de ke posi hala inu nam ni la hello capacity do nitung klem mo la ke klem kang tum te kali lo la ke klem tung lo pipe de ken de setahala to man si inject turong kilu bu turong lama si tonde nitung kilu lo de kilu jon ko an bang ko an lo ko non ji sa turong lo non ande kilu ande a jon ko ali a bang krehini a million krehini ra la in koi do adlo anda la ke ni plibelang de ni pliang bo ani ang samong kwana na kono pa dito la sakuri karbiang dum da sakuri ke long le tum do ge la tum hala kilo party long join lun sita chok la ta mane party po lilang no ma kya da isi organization hala bang ke da karbiang long ge itu unemployed educated unemployed organization avidet lo non ke dosan de hangjo ile protest pigile avidet lo non ke itung ke lasi ladat pen theglong lo government tum BJP tum chingthur pik ku he dio chingthur pik kali lo ke thrak me alam lo ka failure lo goreng ki pithek the la pen ason mo ke bangjilang awi phankar jabi ke risonim so tum lo la tum phan jongsi warsai pithek the kote thrak me alam kala India ke kaching thuri kali pakhirong polo so teng mote lasi ladak ta sona khaglo Karbi Anglong Autonomous Council ile tum Karbi Anglong district bai tum Karbi tribes atum phan an ile tum kapre tribes tum dolo da la tum phan ke paching thuri phan ke council dolo schedule pen sikim lo la bangso council along vore ki pinangji are responsible ke EM MEC CM atum sai selomati kalang bang state government tum pilo ke claim ke la bangso council on autonomy pada autonomous ke pave deji phan ke Assam Direct Recruitment Act bang nam implement lo council pen CM EM a pocket pen si bang lamang so aja kong aboreng bang pon de state lo non council tum pon pe puji mene athe Assam Direct Recruitment Act doko kosi bang hadak pen si bang
Boreng advertisement pian lo kente. Kilong non tumta tulen bani. Lake jakom kampu irresponsible ko di. Irresponsible kachini dunde ketek dunde kelang ke pangkri duna polo lapen kachini ne polo. La sona teng polo tang non kinto ana jakom ta non BJP le do bomlang kote hula penjako. La si itung cerok tok. La si hola limitation ek long kan ele apra na than lo da kitok. Kitok adulo amek jang chol adum an ke apor teng pen kem dunde kote aron nara theki. Law refuses to help the person who sleeps over their rights and fail to entertain within certain time. Apora teng men mek krang unang ko apora teng men ko asi sunang lang tum kar tum ta. Ko asi sung sinang lang. Ne kipi thi pen cheng lo non sumila rong kan pi konon tami injir laso akesa ju je pleng pleng mahanta. Lapen border ai su kuno ka tum kar tum se kithi tum na. Lapen non ason tami tum kar tum se kithi. Non ke ala kheti ke claim por lo. Amasi kheti pa kape claim long le den ji kapi duk ya pan. Hala tapat lo di tapat ajo ke cumang pen kar dia tu pa kapai si chok le lu no. La si cumang minister ma pulo la autonomous council tum si alam che la ra da ti la tum si thang be la kapai si chok kam claim ver ti pun. Ada cumang a minister ma ni pu. Paper long newspaper long to. Lasilalo non itum arjap thimna po lapen itum ajir kiding isumar atum pansi cema thai pulo tangte itum arjap thip situ nang po lapen alonso kereng mia kari bang itum avoided ampo lalom te itum akhe jok ampo lasi non talks on 6 to the Constitution of India and autonomous state anarlo chitti mano 535 episode no mana sitong dunsar yang lipana ke rupi party law lapen viewers itum ki tegiding itum ninga chethe nele tuma channel long nanga followers atum nanga support dun tum han dame akiro pi part piglo itum che share pon ibom nang che ba pon ibom nang aki choka accept nang aki chok chian ba itum bana lasi non la bang so talk show bang ke la pon si itum reporting cheklo ado we pan tame kado